«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Часть. Өлөш. Часть премии. Премия өлөшө. Часть премии. Премия өлөшө. В Башкирии директор школы забирал часть премии у учителей. Башҡортостанда мәктәп директоры уҡытыусыларҙың премия өлөшөн үҙенә алып торған. В Башкирии директор школы забирал часть премии у учителей. Башҡортостанда мәктәп директоры уҡытыусыларҙың премия өлөшөн үҙенә алып торған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».